Rigereria, totigarete ase omoyega oyio oyio ore bw'okomoenia pi omogaka Peter, oyio orenge tata omwabo Mweshimiwa Walter Chanwa. Nigo egati y'abarai baria banyara koba bagoikerana ase omoyega oyio barorokana komochia obokoreri bw'eserekari enene ya Kenya Kwanza inse y'oborai bwaye omorai bw'ense ya Kenya omosike William Ruto. Ase egati y'abarai korwa ase orongoro iga banyare koba bakoboria eserekari enyare koba gekoenekia buna ngoikerania ere obokoreri bore obuya naboigo ensemo y'amagenderero gocha ase orogongoro iga ase bono bamochirie obokoreri bwa bwango iga Obwo omorai bw'ense ya Kenya Omosike William Ruto abeire gakoigora chinsemo chi'amagenderero echio chitaraba chigoikerana ase enchera engiya buna gotomanyia omorikito Polycarp Okara. Ase omoyega oyo iga boigo nigo siasa chi'ense chianyara koba chikobeta inse. Ase egati y'abarai korwa ase orogongo rwa Gusii bamochia etaro y'omorai omonene bw'ense Omosike William Samoei Ruto ime y'orogongo rwa Gusii. Egento koreng'ana amo nabarabwo batebire etaro eyio tiyabwate gwaita bonde bwensi gochia ase egesaku ki'Omogusii. Akakuja hapa tukakula mchele, akaimba kasongo, akatoka hapa hata shilingi moja hakutupatia. Akaenda hapa chini kwa ndugu zetu Wajaluo hapa chini. They are our good brothers. Na mimi ni mtu wa ODM by the way. Na Secretary General wa ODM Kisii. Akachukua akifika Homa Bay, stadium ya kwanza akawapatia 500 million. Sisi wa Kisii tukiangalia. Nonya nabo nigo bagende koba komoboria omorai bw'ense omosike William Samoei Ruto koeneki buna nkororo biaro obogima ime y'ense ya Kenya ase okoereria ebango. Serikali hata kama imetufinya kidogo, hatutaki kunyoshea mtu kidole, lakini waambie hii maneno ya ushuru wapunguze kidogo bana, tunaumia. Omogavana bw'ekaunti ya Kisii boigo oyio ore omokonyi bw'omorai bw'ekiama kia ODM omosike Paul Simba Arati nigo aachire buna ekiama kia ODM ng'a nonya ababwatoka abaraigete gochia ase eserekari nigo aachire ng'a barabwo tibari amo neserekari eyio. Kwa hivyo mkiona vile Sifuna anaongea anaongea lugha ya chama. Sisi kama chama cha ODM ndio tunakubaliana kwamba tulipeana expertise kwa serikali. Sisi hatuko kwa serikali na tumewaambia hii, tumeambia Mheshimiwa Rais kwamba wewe ni ndugu yetu, na sisi kama Wakenya, kama wananchi wazuri, lazima tuhakikishe kwamba serikali iliyopo tuiombee iweze kudeliver for the period it's in office. Ase ensemo yaye omobunge korwa ase orogongo rwa Rift Valley ase erieta Johana Ng'eno nigo aigereire eserekari egento koreng'ana amo nere atebire nigo eserekari goetera ase omorai omonene bwense omosike William Samoei Ruto erache konyara koba gekobanga etaro ime y'orongo rwa Gusii ere kobaenekeria Abagusii amagenderero. Nimesikia maneno yenu kwa niaba ya serikali kuu, nimesikia na mimi nitachukua hesabu kwa hizi miaka mbili tatu yenye imebaki, tutahakikisha kwamba rais amekuja kufanyia kazi watu ya Nyamira na Kisii kama vile walimchagua, na tutahakikisha kwamba amewatendea kama vile tulimchagua. Tunajua aliwapea waziri na tunajua bado hamujaridhika vizuri, si ni ukweli? Lakini kwa hii yenye inakuja ya ma PSs, kuna interview imefanywa na tunaamini ya kwamba hii area yenu hii pia itaangaliwa. Nomweri oye nigo egesaku ki'omogusii kiagenderere koba kegosegetwa koba amo nobomo ase baboorigwe kobwata chikura, erio kweroberia bosio bw'obochori obonene bw'omwaka chilifu ibere na emerongo ebere na isano na ebere. Bono lasima torete abanto baito amo ne chinguru chionsi. Eraundi eye, onde bwensi ogokora echiche oboreebi ekero ki'ekwere, monto onde bwensi orarosie amaru ekero gie chikura, okong'anya korwa. Kera omonto lasima aake ekura. Egi nkoripotera egetasini kia obwanchete kia Getembe korwa iga ase chinsemo chiga chi'ekerenyo ime y'ebunge ya North Mugirango ime y'ecounty ya Nyamira inche igo nkorokwa Polycarp Okara.